Zel! Eh, Mamay. Nia man ti kukuam itan, maika ti man. Agay-ay-ayam, Mamay. Agay-ay-ayam la ti kukuam ita, agwarwaraka manen. Kalkalpasko la nga insimpa dagita ay-ayammo ta nga inwarwaram, isu man ti ub-ubraemon, maika ti man. Pero, Mamay. Ata, agwarwara ti kukuaem. Haanka nga wara nga wara, a. Kalkalpasko nga insimpa, ta la agsimsimpa ti ub-ubraek nga inaldaw, agmalmalem. Sika, waraka met nga wara, ay naanak, kababain ti kasdiay. Di mas kababain, Mamay, no siak ti aglinlinis, ta sika met ti agay-ay-ayam nga agwarwara. Nia? Ata ti paglaingam, kinapilosopom. Immay ni Mamo tatta iti pulongka ken ni Dadem. Bagsakka kano manen. Pulongka ken ni Dadem. A few moments later. Zel. Bagong gupitka, ah. Wen, anak. Aw. Guapo ya. Nagguapo nga talaga, Daday. Bala nga talaga. Ngem di tagtagetnepka, Daday. Nia? Tagtagetnep lang, ah. Nia? Ay na, dati nga ubingay. Ay na, apaw, haanmo nga iyaw-awan. Agtugawka, ta adda ti ibagak kaniam. Immay man ni Mamam ditoy balay. Umay pay dimmanon ditoy balayen. Ta, ay apaw, zero ka man kanon ti recitation ayn. Adu met a, Daday. Man, haanka man kano nakaresrecite ayn. Madi met a, Daday. Madi nga. Ken nasungbatak met di damag ni Ma'am. Nasungbatak di damag ni Ma'am nga. Apay, umay pay garud ditoy balay ni Ma'am Mau nga agibaga nga zero ka man ti recitation ayn no nakasungbatka. Apay, ania di damag ni Ma'am yaw? Kunana ket, kapag nagtanong ako, sumagot kayo ng mabilis, kunana, Daday. Aya, ania ti dinamagna? Kunana ne, 1 plus 1, kunana ket, kunak ne, mabilis, ma'am, kunak. Nia? Sinungbatam ti mabilis, damag ni Ma'am Mau? Wen, kay isu met kunana, Daday. Nia? Hala, dating ubingay. Ay na. Day. Tulungannak man di assignment ko. Assignment mo? Apay, ania ti assignment mo? Agaramid kano ti essay, maipanggep ti pangarap sa buhay. Pangarap sa buhay. Ay, nalaka lang dayta, anakko. Ania ba ti pangarapmo iti buhaymo? Makalippas ti panag-eskwela, Daday, tas agkaroon ti napintas nga trabaho. Ay, di, nagmayat, anakko, no kasta iti pangarapmo. Adiay ti iaramidam iti essay. Ay, Daday. Sika ngay met, ania ti pangarapmo? Ti arapaapko, anak, agkaroon iti sahod nga 100,000 pesos iti kada bulan, kasla ken ni Lolom. Kayatmo nga sawen, kasta met lang ti sueldo ni Lolo? Saan, anak. Kasta met lang ti arapaap ni Lolom. Ni!